Live! Een, zwee, dräi, klappt et? Sinn ech live? Gesitt der mech? Héiert der mech? Ee Momentchen, ech muss hei selwer eppes kucken. Jo, hei ass d'Foto. An den Toun? Jo, ass och do. Hunn ech et awer erëm gepackt. A ween ass do? Keen. Hä? Verstinn ech net. Ha, no longer listless. Moien! Et klappt also. Gesäis de mech? Héiers de mech? Ass den Toun ok? Ass d'Bild ok? Tigran ass och do. No longer listless. Ech héieren dech mat engem N, net ech héiere dech. Jo, lues a lues. 't ass net einfach, ech weess. Bon, da maan ech d'Kamera un. Mol kucken, ob dës Kéier alles klappt. Eent, zwee, dräi, tata! Moien! Hei sinn ech nees. Wat fir en Dag ass haut? De fënneften, wéi soll ech elo kucken, esou, esou an dann esou, ah, de fënnefte Juli 2020, Sonndes. A wéi vill Auer? Et ass zwou Minutten op 9. Super. Jo, eleng oder eleng? Ah, direkt eng gutt Fro. Maja, da gi mer dat kucken. Ech keng Dommheete soen. Wat steet dann Schéins am, jo. Nee, am LOD steet just eleng. Ah dach, nee. Voilà, da weisen ech iech dat. Tata, dat misst dann hei sinn. Voilà, hei. Ech hoffen et klappt. Voilà! Moie Gisèle, moie Michèle, moie Liam, moien Tigran. Jo, mir hunn nach net iwwer d'Foto geschwat. Ech maachen de Logo mol ewech. Sou. Wou si mer haut? Ah, ech hunn fonnt, Et wier un der Zäit mol e bësse Vakanz maachen ze goen an elo net ëmmer an der Stad oder am Bësch ze sinn oder ënner Waasser. Mee wéi wier et mol eng Kéier hei op enger Plage? An den Tigran schreift, déi Plaz fänkt mat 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 s un. An d'Sarah schreift, Ech hunn alleng gelies, mat zwéin L. Jo, dat ass awer éischter aleng, net alleng, alleng. Mä jo. Du muss dat verstoen, Sarah, déi Lëtzebuerger Schreifweis, déi sicht nach no hirer Identitéit. Dat ass en dynamesche Prozess, wou permanent eng Entwécklung ass. Et ass eng lieweg Sprooch. An dozou gehéiert, datt jiddweree schreift, wéi e wëll. Sou. Zu Hawaii oder op Hawaii. Schéin faarweg Punkten, schéi faarweg Punkten, Larsol. Moie Roberto. Mäin Dramland, schreift de Léa. Tulpen, Tuppelen, Tuppelen, nee. Moien Alexandre, bass du an Europa? Nee, ech sinn net an Europa. An hei kënnt de Megastar aus Polen, D'Katja an d'Katja, Bingo, d'Seychellen. Jo, Katja, firwat weess du dat? How do you know? Waars du schonn eng Kéier do? Wëlls du eis invitéieren op d'Seychellen? Firwat hues du dat do erkannt? Firwat, firwat weess du, dass dat do d'Seychellen sinn? Dat ass dach Wahnsinn. Ech hat dat net gesot. Gär geschitt, Sarah. No Longer Listle schreift, Meng Lëtzebuergeschkenntnisser sinn och e Prozess. Jo, meng och. Wat schreift En Dramland, well mir net dohinner fueren däerfen. Ah, Liam, jo. An de Liam schreift, D'Katja weess alles. Katja, du hues e Fan. An d'Katja schreift, Ech war do. Wow. Respekt. Ech war nach ni do. An jo, dat ass eigentlech dat Liewe wat ech mer esou virgestallt hunn fréier, wéi ech kleng war. Mee et hätt net solle sinn. Jo. Huet den Alexandre do geschafft? freet No Longer Listless. D'Eugenia, Moie Jérôme, ech sinn endlech do. Merci Eugenia. D'Katja schreift, Merci Léa. Jo Katja, dann ziel eis eppes iwwer d'Seychellen. Wéi ass d'Wieder? Wéi sinn d'Leit? Wat fir Sprooche schwätzen se do? Gees du nach eng Kéier dohinner? Ass et deier do? Ass et bëlleg do? Ok, da weisen ech Äech wat de Wikipedia dozou seet, mat mengem mega coole Special Effect. Stëmmt, den Toun ass net méi do mat mengem Special Effect. Oh, dat ass schued. Mä ech hunn just den Artikel. Ech muss awer, ja, ech muss mech dorunner gewinnen, wann ech déi Transatioune wëll benotzen. Merci awer. Wat schreift der da Schéins hei? Ech hunn net vill gelies. Jo, et ass super deier, awer et lount sech. Et ass wierklech e Paradis. D'Wieder ass ëmmer schéin. Den Effekt, däin Effekt, schreift den Tigran. Jo, den Toun ass net méi do. Ech hunn e Problem mam Toun, ech héieren näischt méi. Du bass verschwonnen. Musse mir roden. Hey, Tounproblem, mir kënnen dech net héieren, mir héieren dech net méi. Nach eng Kéier, wann ech gleef. Jo, dat ass live, sou Saache kënne passéieren. Sorry. Jo, ech sinn andauernd am gaangen erëm nei Effekter ze testen an ech hu vergiess, wann deen Effekt kënnt, dann ass effektiv keen Toun méi do. Jo, ass net schlëmm. Där sidd bliwwen, dat ass d'Haaptsaach. Wat wollt ech, ah bah, dir hutt den Text jo awer op d'mannst, dir hutt e gesinn, hä? Dir hutt e gesinn. Wéi geet, wéi geet, elo sinn ech ganz duerchernaner, Hëllef! Jo, sou, wann ech elo hei klicken, Display Capture, ah nee, wat hunn ech gemaach? Ah jo, deen ass, jo do, ech muss do klicken, voilà, lo ass wéi fréier, lo ass wéi fréier, jo. Republiksessel, also et ass net vill Text, net vill Text, voilà. Kreolesch, Englesch a Franséisch. Wat schreift d'Sarah nach? So much diversity in your reponses, you're a gifted teacher. Merci, no longer listless. Muss du widderhuelen? Jo, ech hunn net vill, et ass net, et ass net vill do. Dat ass den Indeschen Ozean an hei ass en Inselstaat. Inselstaaten, dat ass e Staat, deen aus enger oder méi Inselen oder Deeler vun Insele besteet, mat engem klengen Deel zum Festland vun engem Kontinent gehéiert. Inselstaaten ënnerscheede sech vun de Bannen a Küstestaaten. Voilà. Haha, mir hu vill Synonymer fonnt. Merci. Ja, keen Toun méi do. An hei ass den däitsche Wikipedia-Artikel iwwer d'Seychellen. Deen ass natierlech méi grouss, méi komplett. 93.000 Awunner. Si schreiwen och vum Seychelle Rupee. Voilà, do ënnen ass dat. Katja, bass de mam Auto dohinner gefuer? Ech huelen u mam Fliger, hä? Bass mam Fliger dohinner geflunn? Oder vläicht op enger Croisière? Wow, dat war dat war bestëmmt flott. Bass de och tauche gaang? Diving? An d'Wieder, war d'Wieder gutt? Jo, ech huelen un, ne? Äh, jo. An do da dann och déi vill Fotoen, natierlech mega flotte Strand an hei d'Wieder am Januar 29 Grad, am Dezember 30 Grad. An et ass awer ni esou mega mega waarm, he? Ah ja. So it's never really really hot. So like we have 34 5 degrees. Mam Auto huet ee vill Optiounen, jo. Schwammen, haha, nee, de Fliger direkt vu Frankfurt. Vol direct, interessant. No longer listlech Freed, bass de dohinner geschwommen? Nee, och net geschwommen. Maja, wat wollt ech iech nach zielen? Ech wollt iech eppes weisen. Ech hoffen, dass dat elo geet. Hunn ech bëssen Angscht. Nee, ech sinn nämlech elo grad, ech war an der Stad. Kuck emol, hei ass meng Iwwerraschung fir haut. Dat ass meng Grousstatta, d'Astrid, an dat sinn ech mat der Mask a mat der Visière. An hei am Hannergrond ass d'Kathedral. Meng Grousstatta war nämlech invitéiert gi fir an d'Kathedral ze kommen an si huet e Chauffer gebraucht an ech war am Chauffer. Ech hoffe mir hunn eis net ugestach. An wat war an der Kathedral haut? Voilà, do war eng Pontifikalmass fir de siwenten Anniversaire vum Pontifikat vum Poopst Franziskus. Also hien ass elo scho siwe Joer Poopst. An et war och den Nuntius, de Monseigneur Augustin Casuja, dee war och do an huet och eng Priedegt gehal. Voilà, dat ass den Nuntius fir d'Belsch a Lëtzebuerg. Ah ja, also hei steet jo Apostolescher Nuntius fir Lëtzebuerg ernannt ginn am September 2016. Jo, an de Poopst Franziskus hu mer hei den Artikel. Den aktuelle Poopst, de Franziskus, deen ass den 13. Mäerz 2003, seet een dat, gewiele, gewielt ginn oder gouf gewielt. Aktuelle Poopst ass de Franziskus, deen den 13. Mäerz 2013 gewielt gouf. Jo, fir siwe Joer also. Jo, d'Zäit vergeet, he? Ah, kënne mer vläicht och nach eng aner Kéier drop zrëckkommen. Sou, also ech war mol eng Kéier erëm an der Kathedral. Ass ganz komesch mam Social Distancing a mat de Masken a ass trauereg, éierlech. Mee wat wëlls de man, ne? An ech weess och net, ass dat, ass dat net elo e bësse schonn, ass dat net vläicht e bësse geféierlech? Ech hoffen net. Bon, wann ech krank ginn, da wësst der Bescheed. Ech hoffen net. Mee op alle Fall, also si hunn, mir hunn, si hunn alleguerten opgepasst, jiddwereen hat Masken un an schéin ausernaner. Also wann dat net geet, dann däerf ech och net méi an de Cactus, dann däerf ech och net méi an de Supermarché akafe goen. Wat schreift dann d'Katja hei nach Schéins? Liam freet, Katja, waars du am Wanter do? Den Alexandre schreift, D'Seychelle si fir d'Dichtegkeet vun der Gesellschaft. D'Seychelle si fir d'High Society, de Gratin. Also Katja, du bass ee vun deenen, du gehéiers zur High Society vu Lëtzebuerg. Sarah schreift, Super Astrid. Alexandre freet, Ween ass dee Kosmonaut riets? Dat sinn ech. Lea, mat Qatar Airways kriss du am Check-in, kriss du een am Check-in. No longer listless freet, wat fir e Medeziner bass du? Ech si kee Medeziner. Katja seet, ech muss och an d'Stad goen, mee ech hu keng Loscht, ech si liddereg ginn. Jo, ech war elo scho laang, also ech war scho ganz laang net méi do an et war war och net vill Trafic, et ass gaang, also et war ok. Vill Gléck, ech och. Am Dag ass et normal, mir mussen oppassen. Am Februar? E Shield, jo eng Visière. Katja, waars du am Februar op de Seychellen? Ah. Respekt. Bon, an wat hunn ech Iech nach matbruecht? Ah. First things first. Jo, No Longer Listless ass jo elo erëm haut bei eis. A mir hate gëschter déi schéi Foto do analyséiert an No Longer Listless konnt gëschter net dobäi sinn aus technesche Grënn, mee et ass natierlech frou, datt mer de Quiz gemaach hunn an et huet mär gemailt, mee ech hat net vill Zäit fir alles elo ze preparéieren, sorry. Mee du, wann ech dat richteg verstan hunn, hues ni zu Lëtzebuerg gewunnt, awer du waars fir d'lescht 2015 do op Besuch An du schreifs, et hätt sech net vill geännert par rapport zur zur Foto. Also déi Strooss gesäit ëmmer nach esou aus. An mir kënnt dat och esou vir, well déi Haiser, déi komme mer iergendswéi kënneg, mir soen am Lëtzebuergesche, si komme mer kënneg vir. Muss mol eng Kéier do duerchfueren. Ah sou, eng Visière kriss de vu Qatar Airways am Check-in. Ok, ech hu verstan. Ech war am Cora, hunn ech nach Visière kaf. Ah, ech kann iech enke weisen, wéi een déi zesumme bastelt. Dat ass net schwéier, mee dat ass awer, also wann een der et weist, ass et einfach. Wann s de et muss selwer erausfannen, ass et net esou ganz einfach. Et ass an der Mëtt vum Summer, Februar. Ah, de, de Summer ass am Februar op de Seychellen. Okay. An d'Eugenia freet, Kënneg, wat heescht Kënneg? Maja, Eugenia, Kënneg heescht, wann s de eppes kenns, wann der eppes bekannt virkënnt. Ech kann der dat och am LOD kuerz weisen. Kënneg, wat hu se dann do geschriwwen bei Kënneg? Hoppla, ech muss oppassen, wann ech da lo net eppes schei fannen. Ja, gesäit een, ech esou richteg ass bësse séier gaang elo zum Schluss. Mer waren och ganz laang an der Stad, ech meng vu 6 bis hallwer 8 oder esou. Kënneg, bekannt, vertraut, connu, familier, familiar, e Kënneg, kënneg Gesiichter, familiar faces, des gens qu'on connaît, quoi. Ech sinn hei net, also Kënneg ass, gëtt vill benotzt. Maja, an dat ass jo e flotten Iwwergang, fir bei d'Eugenia ze kommen. D'Eugenia huet eis dëse schéine Fotoquiz geschéckt. Ma, et huet e bësselchen aneschters gemaach wéi ech, mee et ass egal, et funktionéiert. Villmools Merci Eugenia, dat war bestëmmt vill Aarbecht. An mir solle lo d'Vokabele siche vun deenen eenzelnen Instrumenter. Dat gëtt elo net esou einfach. Bon, also den eent, dat wësst der awer. Wat ass den eent? Wat ass den eent? Eng schéi Foto, schreift No Longer Listless, jo. Ech weess och net. Ass do e Kënnegen op der Foto? Ass een op der Foto, dee mer kennen? Elo, mee elo mol fir d'éischt, also Nummer eent, wat ass dat? 12 Angry Men. D'Katja schreift, Nummer eent ass den Dirigent. Jo, géing ech och soen. Kucke mer mol d'Léisung. Den Dirigent, jo. Nummer zwee. Ween ass Nummer zwee? Mat ech bësse méi grouss, nach méi grouss, nach méi grouss, nach méi grouss. Sou. Nummer zwee. Wat fir en Instrument huet si an der Hand? Gisèle schreift, Schéine mofe Rechteck. Merci Gisèle. Alors, Rechteck ass männlech. Schéine mofe Rechteck. Mee merci. Dat ass iwwregens e ganz bekannte Rechteck, mee bon, dat ass eng aner Diskussioun. Jo, Chef d'orchestre, Violin, eng Gei, Geispillerin, jo. Wat schreift d'Eugenia? Éischt Gei. Dat ass eng Gei, Eugenia, dat ass weiblech. Dat ass d'éischt Gei. An dann den 3, wat ass den 3? Geien. Äh, ja, dat ass elo net esou ganz kloer, hä? Kënnt der, den 3 kéint dat heite si mat de Geien, kéint awer och dat dote sinn, dat doten Instrument. Mee wat ass da 7? Ma kucke mer mol, wat d'Eugenia schreift bei 3. 3 ass dat do Instrument, d'Harf. Okay. An da gi mer hei viru bei de 4. Jo, also esou wéi ech dat do gesinn, do si lauter Leit mat enger Gei. Also géing ech soen, dat ass de 4, dat sinn dann, ah, zweet Gei. Ass weiblech. Eng Gei, zweet Gei. Ah, hei ass déi éischt Gei an dat do ass alles zweet Gei. Nee, a wat ass dann 8? Oh, lo ass e bësse séier gaang, sorry. 5, 5, déi sinn hei. 5, dat sinn Cellisten. Ech sinn esou schlecht. Also nach eng Kéier, Dirigent, éischt Gei, Harf, zweet Gei a 5, dat sinn Cellisten. A wou hues de de 6 gemaach? Ah, dee geet do. Ok. 5 sinn d'Cellisten an de 6 deen ass dann do. Wat schreift Där? Gei hunn e méi héijen Niveau. Éischt Gei huet méi en héijen Niveau wéi déi zweet Gei. Dat heescht den Deel, also deen Deel deen déi éischt Gei spillt, deen ass méi schwéier wéi den Deel deen déi zweet Gei spillt. Kontrabass, ah ginn ech mol kucken. Also dat war de 6. De 5 sinn d'Cellisten an de 6 ass dann d'Kontrabassen. Ech weess net ob Kontrabassen oder Kontrabäss, wéi een dat elo op Lëtzebuergesch, ee Bass, zwee Bäss, zwee Bassen. Bon, an dann de 7. Äh, also hei, dat war d'Harf. A 7, dat ass, jo, wéi nennt een dat? Ah, da gi mer kucken, wat ass dann de 7? Weess ee vun Iech et? De 7, dat ass Piano oder Fligel? Oh Mamm, lo war ech awer total falsch. De 7 ass Piano oder Fligel? Ah jo. Ah jo, ah jo, ech hunn elo d'Foto erkannt. Hei ass den Deckel vum Piano an hei dat ass d'Pianistin. Ok, ok, ech hu verstan. Jo, de 7 ass d'Pianistin. An da komme mer elo bei den 8. An den 8, dat ass Querflütte. Net mat Blockflütt verwiesselen. Den 8. D'Querflütten. Jo, do gesäit ee se mat de Flütten. Den 9 hei riets, wat ass 9? Keng Anung. Trompetten. Jo, hei sti se. Ah jo, do, do gesinn ech jo d'Trompett effektiv. An dann hu mer nach den 10. Jo, dat schéngt och Blosinstrument ze sinn, den 10, dat ass Fagott, Klarinetten an Hautbois, 11 Trombonnen, 11 dat sinn Trombonnen an 12 ass Perkussioun. Merci Eugenia. Voilà. Meng Fro un d'Eugenia, ass dat elo fir all Orchester esou opgedeelt? An déi aner Fro ass, wat fir en Orchester ass dat? Hues du, ass do Copyright op där Foto? Net datt déi Leit elo net wëllen, datt ech déi Foto hei weisen, he? Also, ah, mär wiere gär gefrot ginn. Voilà, also super Iddi. Do léiert een och eppes bäi. Mee et ass net esou einfach he mam Word a mat enger Foto dat ze kombinéieren, dass een och alles schéi gesäit. Ech hunn de falsche Knäppche gedréckt. Sou, voilà. Wat schreift der da Schéins? No longer listless. Merci Eugenia. De Liam schreift, déi Nummer ass net op der richteger Plaz. Op der richteger Plaz. Tigran schreift, 12, dat sinn d'Perkussiounen. No longer listless, merci Eugenia. Sarah, merci Eugenia. Liam, merci Eugenia. William freet, ass dat an der Philharmonie? Ech weess et net. Mir waarden op eng Äntwert, Eugenia. Schreif eis, ziel eis. Ähm, super Idee, villmools Merci. Ech mengen och dat an dat ass ech mengen och dass dat an der Philharmonie ass, Sarah. De Genial schreift dass gär geschitt fir de 7. Ja dat jo mee dat ass schwéier, well wann s de de 7 dohinner mëss, da gesäis de de Piano net. Sou lo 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 wann s de 7 hei gesäis an du gesäis de do den Deel vum Piano, ja dat ass eben ze vill Leit he. Wéi vill Leit sinn op där Foto Eugenia? D'Katja schreift och Merci. Wann Dir eng flott Iddi hutt fir e Quiz, da kënnt mer se schécken. Also dat do ass super, dat ass ganz vill Aarbecht. An jo, da kënnt se och op, wéi heescht dat, Learning Apps publizéieren. Kascht näischt. Ech muss Iech eng Kéier weisen, wéi een dat mécht. An da kënne mer et och hei am Grupp spillen. D'Eugenia schreift, Nee, et ass net an der Philharmonie, ech hunn déi Foto op Google fonnt. Eugenia. Ech kann net. Ech, d'Fotoen, kuck, sich se bei Unsplash. Well soss kann et sinn, datt se mer de Clip spären. Dat ass léif, mee ech hunn dat och net gewosst. Et däerf een net naiv sinn. Alles, alles wat een hei am Videochat weist, do ass Copyright drop. Ausser et huet een eben esou e Site wéi Unsplash, wou kee Copyright ass. Oder dir maacht selwer eppes. Mä ech hoffen, datt keen eppes seet. Mol kucken. Jo, Sarah. Ja, op Unsplash hunn ech keng esou eng flott Foto vun engem Orchester fonnt. Dat ass den Trick, ech weess. Wéi heescht Viola? Ech weess net. Merci fir deng Prezisioun, Eugenia. Jo, gëschter hat ech zum Beispill en Artikel vun enger amerikanescher Internetsäit gewisen an do huet Youtube huet huet mech net direkt gewarnt, mee do ech wollt eppes änneren an do hu si gesot, dat geet net. Also alles wat ee weist, muss een oppassen. An se iwwerdreiwen och e bësse bei Youtube, fannen ech. Mee bon, ech verstinn et awer och. An ech muss soen, also meng Clippe sinn net monetized. Ech maache keng Suen domadder. Keng Suen, no money. Ech wëll och keng Suen, dat ass alles ok. An ech mengen, dat mécht schonn e groussen Ënnerscheed. Well wann ech elo ënner monetized géing maachen, da soen se, ah jo nee, dat do geet net. Bon. Den Alexandre freet, Gëtt et och den Ausdrock zweet Gei fir wann een keng wichteg Roll huet? Jo, ganz ganz dacks, esouguer an der Politik. Dat ass zweet Gard oder dee spillt just zweet Gei, dat heescht keng wichteg Gei. Mee zweet Gei, besser zweet Gei wéi guer keng Gei. Dat ass mäi Motto. Boah, villmools Merci, Eugenia. Also wann s de nach eng Kéier sou eng Iddi hues, schéck mer se. War, ech hätt sollte selwer iwwerleeën an, an, an dann direkt soen, hei, pass op, wann dat vu Google ass. Mee wéi, mir kucke lo mol, hein. Wa Youtube eppes seet, dann blockéieren ech de Clip eben, wann net, dann ass awer gutt. Ela, ech hat wierklech gemengt, et wär eng Foto mam Eugenia selwer drop. Well déi do Persoun op 8, déi gläicht dem Eugenia, fannen ech emol. Do op 8. Dofir, ech hat gemengt, ah dat do ass eng Foto, eng privat Foto. Mee dat ass net schlëmm. Jo, playing second fiddle, jo. Et ass firwat ech dat gëschter iwwer Texter nogefrot hunn. Ok Liam. Zweete Gaart, zweet Gard, ah, zweet Gard, première garde, deuxième garde, dat ass de franséischen Ausdrock, deuxième garde. Dat seet een och am Franséischen, he? Deuxième garde. Ah, Gisèle, Eugenia, kënnt Der dat kuerz dem Alexandre erklären, wann ech gleef, deuxième garde, dat ass e franséischen Ausdrock, mengen ech emol. Jo, dann hu mer dat och gemaach. Also villmools Merci, Eugenia, an och déi aner, en Appell. Also de Videochat lieft och mat a vun Ären Iddien. Soss spille mer ëmmer nëmme Sproochespill, Kräizwuerträtselen an Exercice.lu, wat och net schlecht ass. An da ginn ech erëm zeréck hei a mäin Haaptmenü. Ah, dat ass awer cool, einfach nëmmen déi Foto do ze kucken an einfach, ah jo. Pina Colada. Relax. Ah jo, Katja, sinn dann op de Seychelle keng Mustiken? Keng Problemer mat Mustiken oder sou? An du, ech, oder hunn ech dat verpasst, flitts du nach eng Kéier zeréck op d'Seychellen oder ni méi? War dat eemol an lo ni méi? Ziel eis dat. Bon, an da ginn ech hei eraus an da weisen ech Iech, wat ech och fir haut geplangt hunn. Mir hate jo schonn doriwwer geschwat. Dat ass d'Internetsäit vun der Aktioun Lëtzebuergesch, Eis Sprooch. A si hunn hei Aktuelles, Publikatiounen, hir Klack, hir Rubrik heescht Klack. Cloche qu'on sonne pour le luxembourgeois an déi kënnt dann eemol de Mount oder jo all Mount eemol op wort.lu, och an der Printversioun. An hei war den Nummer 260 vum Lex Roth, deen ass de Vizepresident an och Membre fondateur. An do geet et ëm den Asterix an den Albert Uderzo. An ech hu fonnt, tjo, dat wier en interessanten Artikel fir eis. D'Katja schreift, Ech mengen, ech muss elo an Europa bleiwen. Firwat? Firwat? Wat ass geschitt? Op Franséisch second couteau. Ech hunn iech awer och eng Foto mat mir drop am Orchester am Conservatoire geschéckt. Ah, sorry, dann ech hu elo just déi dote geholl. Liam, hues du meng Foto cdcde? Foto sliden, Foto kritt, also bis elo nach näischt he. Am Moment ass et net méiglech, ok. Am franséische second couteau, jo. Kee Plastik am Waasser? freet No longer listless. Vill Mustike, schreift d'Sarah. Think globally, travel locally. Bleifs du dann, gees du dann an d'Sonn hei an Europa, Katja? freet den Liam. Jo, ech fléien op Lissabon am Juli. Ech hoffen op d'mannst. Ok, op d'mannst ouni Trema. Maja, also, da liesen ech iech dat kuerz vir. Fir d'éischt schwätzen iwwert de Schoulsystem hei zu Lëtzebuerg. 1945 waren déi drësseger Joergäng am Franséische schreckelech wäit hannendran, um Nullpunkt, well d'Nazien et an der Schoul radikal verbueden haten. Dat heescht, au Luxembourg, c'était interdit d'apprendre le luxembourgeois durant l'occupation. Also during the Second World War we weren't allowed to learn Luxembourgish. Dofir nom Krich Nullpunkt. Kanner, déi 1930 gebuer goufen, déi 14, 15 Joer haten, déi konnte kee Franséisch. Nach haut bewonneren ech, ech, de Lex Roth, also hien ass 1933 gebuer, de Stär ass gebuer, déi, déi äis dunn an dat Kulturstéck geféiert hunn, dat e wichtegt Element vun eiser eisem Sproochgesiicht ass a bleift. Donc il a de l'admiration pour ceux qui ont quand même fait des efforts pour les initier à la langue française. But he has admiration for all the people who helped them get initiated in French under all these circumstances. And that's a big part of our language face. C'est une partie importante de notre visage linguistique, le français. Jo, haut giff een deene Schoulmeeschteren a Proffen hir Method als Fach-Päerdskuer kucken, mee si huet gegraff. Bon, c'était une méthode probablement du costaud, it's probably a strong method, but it worked, ça a fonctionné, si huet gegraff. Loosst mer léiwer keen ze vill katzege Verglach mat der Schoulerei vun haut maachen, well da giffe mer knapps fäerdeg an äis der e sëllege lueden. Mais veut pas comparer les différents systèmes scolaires il y a 50 ans et maintenant, 70 ans, ça a changé, it evolved, it changed. Erënnere kann ech mech ower, datt d'Kollegen zu Dikrech an der Boulette sech deemools d'Billergeschichten, Tintin, konnte leeschten. Kollegen, des copains, zu Dikerech an der Boulette, c'est une sorte pas crèche, Heem. Donc dat war fir déi Schüler, déi och déi ganz bliwwe sinn, les élèves qui sont restés toute la semaine au lycée. So. Déi waren dann der Boulette huet dat geheescht. An déi konnten sech Billergeschichte leeschten, donc gemoolte Biller, des dessins animés, zum Beispill Tintin, des BD, Bande dessinée, Bande dessinée, den Tintin. Se hu mer se och alt geléint, hein, prêté, they borrowed him, they, they gave them to him to show him. An dem Hergé seng BD ass eng vun den Haaptwuerzele fir mäi Franséisch ginn. Voilà, de Lex Roth huet also Franséisch mam Hergé, dem Auteur vum Tintin, geléiert, ech hu Franséisch mam Goldorak geléiert. Mir sinn also méi oder wéineger dee selwechte Wee gaang. Och wa knapps e Professer eppes dovu wollt wëssen, jo, personne, c'était mal vu. It was not really was considered as garbage. An den hellege Goedert, dat war e Lëtzebuerger Grammairien, deen hat eng franséisch Grammaire geschriwwen. Hie war och Direkter vum Meedecherslycée. An de Goedert, dat war Tromp, so that was the major subject, c'était le sujet principal dans les cours. An et goufe, goufe, hie schreift goufe, goufe kéipweis Textstécker aus À l'ombre des ailes vum Pérocan, Pérochon auswenneg opsoen a schreiwen ze léieren. Donc ils ont dû apprendre beaucoup par cœur an esou, they had to learn a lot by heart. Wéi gesot, eng Cours, mat där si eis un d'Franséischt gebaatscht hunn, carrément forcé. Falsch war net alles dodrun, c'est pas tout, tout était faux. Al Lëtzebuerger kënne just Däitsch. E sëllegen, e sëllegen, several, several people. Äis, ass dat en Dialekt vun eis? Jo. Wat steet da elo hei nach? Oula, hei gëtt vill geschriwwen. Fänkt schon enke un. D'Fotos Iddi, ech hunn déi gëschter nom Videochat gekuckt. Jo, mä Liam, du has mer gëschter mengen ech bal 30 Maile geschéckt an ech wee ech hat deen do elo net gesinn, sorry. Ech kucken nach eng Kéier. Mee presséiert net, he, kee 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 Stress, relax. Äntwert op Är Fro, schreift de Eugenia, Jo, et ass gewéinlech esou fir déi Plazen am Orchester. Heiansdo ass et e bëssen anescht, mee generell ass et esou. Merci fir d'Opdeelung. Ok. De Liam wënscht dem Katja vill Gléck. Ech hoffen, datt et klappt. Michèle schreift, Hei an Amerika musse mir hei bleiwen, keen anert Land wëll eis, wëll eis. A Polen war Däitsch obligatoresch oder Russesch. A Polnesch war net erlaabt. Jo, Lëtzebuerg war souwisou net um Schoulprogramm. De Genial, Dir kënnt meng zweet Foto vum Orchester weisen. Ok, ech kucke mer déi herno dann un. A Pole si mir net begaabt fir Sproochen. Ech weess et net. Liam freet, Alexandre, wat fir Sproochen hues du misse léieren? No longer listless, quand j'étais en France pour la première fois, j'ai posé la question viola en français et la viole, n'est-ce pas? Verstinn ech elo net. Katja, Polnesch ass och komplizéiert fir Auslänner ze léieren, jo. Äis, kanns och soen eis, jo. D'Eugenia, fir den Alexandre, on dit de seconde zone. Ah, mir soen zweet Gart. Ah, dat ass awer e lëtzebuergeschen Ausdrock. Ok, kee Problem Liam, dat ass fir eng aner Kéier. Ja, sou, an dann, lo si, dat ass e bëssen eng laang Intro. Mam Tintin krut een ower d'Gefill, datt Billergeschichten engem nieft där dréchener Grammaire an dem lästegen Auswenneggebécks eis eng praktesch Dier op d'Sprooch kéinten opmaachen. Donc c'est une porte pratique pour apprendre le français. Auswenneg Gebécks, c'est apprendre par cœur, always learning by heart. Och déi Generatioun no äis huet e gudde Batz vun hirem Franséisch aus Billergeschichte matkritt, apaart dem Tintin. Donc. Dat ass wouer, obwuel ech hunn den Tintin op Däitsch gelies, Tim und Struppi. Ech wousst guer net, datt et deen op Franséisch géif ginn. Oh la honte. Dem Asterix, deen an de fofzeger Jore wéi eng Bomm ageschloen an och an Iwwersetzungen eng Weltkarriär gemaach huet. Jo, Tintin an den Asterix, wéi eng Bomm ageschloen, ça a marché comme une bombe. An eng Weltkarriär, world famous. Gelungenerweis ass fir déi Billerbicher dacks Micky Maus gesot ginn. Jo, ech soen och nach Micky Maus fir déi Billerbicher, pour ces livres avec dessin. A bis de Begrëff Bande dessinée, also BD, sech duerchgesat hat. An hie seet, ech giff BG op d'mannst esou gutt fannen. Jo, BG, Billergeschicht. Hues du eng BG? Nee, d'Leit soen awer BD. Hues du déi BD gelies? Duerch e flotten Zoufall ass et dann u mir gewiescht, 1987 en éischten Asterix op Lëtzebuergesch ze iwwersetzen, dem Astrid säi Jong. Also Lex Roth, hien huet den Asterix iwwersat. Den Tintin gouf mir dono vun der Professesch Nelly Moya geroden. Dat war eng Engleschproff am Meedecherslycée. Ech hat si ni, mee ech weess, wien et ass. Zu gudder Lescht hat ech dann 18 BDen iwwersat, donc il en a traduit 18, he translated 18. Bei déi koumen nach 30 léif Walt Disney Albumen, et aussi des histoires de Walt Disney. Domat hat eis Sprooch e weidere flotte Wee kritt fir schrëftlech ënnert d'Leit ze kommen. Vläicht war et esouguer fir vill Jonker an Eelerer déi éischt Geleeënheet fir hir Sprooch schrëftlech bausst all Schoul an Zwang an d'Aen ze kréien. Hallo Soziopedagogik. Also bausst all Schoul, en dehors de l'école an an Zwang, Zwank, il y avait pas de pression, you weren't forced to learn, mee et war einfach aus Spaass, aus Freed un der Saach, wow, eng BD, eng Micky Maus op Lëtzebuergesch, dat war nei. Fir de Bëbee fir de Bébé d'Astérix, dem Astrid säi Jong ze deefen, hat de Cactus, deen d'Iwwersetzung deemools bei mir bestallt hat, donc c'est Supermarché Cactus qui avait commandé la traduction, si haten sech den Albert Uderzo als Gaascht op d'Buerg Lënster geleescht, donc ils se sont offerts Uderzo, ils ont fait venir Uderzo au Luxembourg. E wonnerbaren Owend mat engem ganz genëssege weltbekannten Auteur, e sympathesch einfachen a léiwe Mënsch, deen ech duerno nach besser kenne geléiert hunn. Donc c'est là que Lex Roth il a rencontré Uderzo et il dit que c'est un homme très simple, très sympathique. Voilà, hie gëtt bestëmmt net vergiess, on va certainement pas l'oublier, well den Här Uderzo ass jo virun e puer Wochen, Méint gestuerwen, leider. E bleift net vergiess a bleift e Frënd, il va rester un ami. Voilà, do schreift en, Pour Lex Roth, le papa luxembourgeois, avec toutes mes félicitations, Uderzo. Wow. Jo, dat ass natierlech net schlecht. Dofir hei dëst klengt Bild, dëst klengt Bild, d'Bild ass sächlech, op dat ech houfreg bleiwen a wéi Gold versuergen. Donc il garde cette photo comme de l'or, he keeps this like gold. Oh mei, ewell 33 Joer. It's already 32 years ago, jo, 1987, 2020. Dat ass d'Geschicht vum Asterix op Lëtzebuergesch. A wat schreift der mer dann hei erëm esou vill? Liam, fir d'éischt Russesch an duerno Ukrainesch. Ah, nikakda Kokainu. Alexandre, Ah sou, merci. Ech hu mer dat geduet. An ech mengen, datt et a ganz UdSSR d'selwecht ass. Hunn ech ni héieren a Frankräich. Ass et net e bëssen negativ, second zone? Oui, ben forcément. Hunn dack awer second couteau héieren. Michèle, Jo, Micky Maus ass fir all Buch mat Biller, for every cartoon. Micky Mouse, even Micky Mouse at the movies is also, alles wat Biller huet, gemoolt, painted pictures, alles ass Micky Mouse. An de Lex Roth hie schléit d'Billergeschicht vir, mä jo, huet sech net duerchgesat. Ei, d'Katja erzielt eis aus sengem Privatliewen. Däerf ech dat hei virliesen? Katja, Ech sinn 82 gebuer an ech hat keng friem Sprooche bis ech 11 Joer al war. So blöd. Mär hunn mat 6, 7 Joer ugefaangen, I think seven. Merci, schreift de Liam, dat ass interessant. Et ass wéi Polnesch an et ass wéi Russesch. Ok. Mickey Mouse ass Comics Book, Comic Books, jo Mickey Mouse ass alles wat mat Biller ze dinn huet. Eng Mickey Mouse, mir soen den Asterix ass eng Mickey Mouse. Mee ech ginn zwar zou, et kënnt ëmmer méi den Term BD, BD, et ass och BD Festival zu Conter. Mickey Mouse war e Film am Ufank, jo. Liam freet, Katja, hues du doheem Polnesch geschwat? Nëmme Polnesch. Meng Eltere schwätzen nëmme Polnesch. Geléis, Geléis. Michèle, weess ech elo net, wat s de mengs. Seconde zone s'emploie pour parler de quelque chose ou de quelqu'un que l'on estime d'un niveau inférieur. Extrait aus dem Dictionnaire. Dat ass ganz negativ, jo. D'zweet Gei ass och éischter negativ. Gutt, dass du kee, gutt, si wëlle kee Russesch doheem schwätzen. Ok, also dat war mäin klengen Extrait vum Lex Roth aus senger Klack, dat ass de Lex Roth. An deen do Artikel, deen ass vum zweete Mee gewiescht. Zweete Mee. An dann hu mer nach 8 Minutten. An ech wollt awer, wat hunn ech hei, nach en LOQ, LOQ mat iech spillen, e Lëtzebuerger Online-Quiz. An wat fir een hu mer dann nach net? 10 Froen. Hu mer deen do scho gemaach vum 31. Mäerz? Orthographiefalen. Falen ech nees do. Ja, wat ass richteg geschriwwen? Lëtzebuerger oder Lëtzebuerger? Sou, ja. 10 Froen, all Kéiers 60 Sekonnen Zäit a lass. Éischt Fro, Op der Foto gesäit een, Wou ass d'Foto? Ech gesi keng Foto. Zalot, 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 eng Zalot, eng Zalot, Zalot, ok, Zalot. Déi zweet Silb ass betount, dofir een l. Zalot, ah, ok. Laange Vokal virun engem Konsonant, dofir een o. Wat ass richteg geschriwwen? Jo, domadder jo, kréie mer direkt d'Äntwert. Glécklech, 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 jo, CH. Glécklech, wéi am Däitschen glücklich, jo. Mir, mir riichten eis awer ëmmer nach nom däitsche Schrëftbild och, ganz kloer. Dee Virus mécht mech esou midd. Jo, dat gëtt och mat zwéin D geschriwwen. Firwat? Well am Däitschen ass et müde. Voilà. De Vokal ass kuerz, i kuerz, also dofir een i mat zwéi Konsonanten hannendrun. Zwee D, well et am Däitschen müde ass mat engem D. Dofir ass et net mit mat zwéin T, mee mat engem D. Also en D, dee verduebelt gëtt, mit. Fro Nummer 4, Wéi wann déi Pandemie net scho genuch wier, déi vill Falschmeldungen, déi mech, déi mech baschten, déi, dat ass d'Verb doen, ils me font baschten, ils me font flipper, they make me explode, déi mech baschten a frecken. Baschten a Freck. Frecken is very vulgar, I think. Euh, frecken, on l'utilise pour les animaux. Quand les animaux euh, meurent, ils frecken. Crèvent. An dat gëtt mat V geschriwwen, well äh, ähm, am Däitschen et ass et verrecken, voilà. Et kënnt vum Däitschen verrecken an dofir hu mer de V gehalen. An et gëtt also net mat F geschriwwen. An et ass ganz bekannt am Ausdrock Oh Freck! Oh Freck! Which means like oh damn! Oh, incroyable. Oh, Frank. Äh, da, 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 Michel, Mickey Mouse, ass dat och fir Spider-Man Comics? Ja, de Spider-Man ass eng Mickey Mouse, de Superman ass eng Mickey Mouse. Mee ech mengen lues a lues äh, äh, verschwënnt dat an kënnt ëmmer méi äh, äh, BD. Dat ass eng BD. Mee dat ass an der Linguistik ass dat e bekannt Phänomen. Du hëls dat zum Beispill och bei Markennimm. Ech gi Whiskas kafen, mee et ass kee Whiskas, et ass einfach nëmmen Iesse fir Kazen. Oder oder de Bic, hei ass mäi Bic. An Bic ass en Nom propre, Bic. Donc am Frankräich ass et Stylo à bille. Liam, jo, oh ak op Englesch. Oh freck ass eng bekannt Expressioun, jo. Ah wat hat do, do hat nach ee mech gefrot. Firwat hunn d'Nazie Franséisch verbueden, freet den Alexandre. Hu si net gewosst, datt Lëtzebuerg hir eege Sprooch huet? Dach, do gouf et och e Referendum. Mee dat ass elo en interessant Thema fir eng aner Kéier. Mee se hunn haaptsächlech Franséisch verdrängt, fir eben ze soen, hei elo Däitsch ass d'Haaptsprooch, l'allemand va devenir langue principale. Dat ass awer normal. Ech mengen, d'Réimer hunn dat jo och esou gemaach, hein, c'est toujours la langue du vainqueur qui s'impose. Normalement, normalerweis. Äh, jo, an der 5. Zocker ass séiss, mee de Puppelchen ass wierklech sü, oh nee, süß. Dat do hunn ech awer nach net gesinn. Jo, dat ass dann dat neit Lëtzebuergescht, süß, oh wéi süß. An am Däitsche gëtt, jo. Ah jo, okay. Ech géing soen, mee dee Puppelchen ass wierklech léif, awer net süß. Mee anscheinend déi Jonk, déi soen dat, oh wéi süß. Jo, an dann. Jo, fir Michèle, jo, fir fir Nazie war d'Lëtzebuergescht en däitschen Dialekt, fäerdeg. Michèle, pardon fir mäi schlecht Lëtzebuergesch, dat ass kee Problem. Dofir si mer jo hei, fir ze léieren. Mäin Englesch ass och net super a mäi Franséisch och net. A mäi Lëtzebuergesch ass esou lala, ass och net esou gutt. Michèle, Kee Problem, ech hu verstanen. Ok. Bleiwe wéi dir sidd, no longer listless. Jo, mir wëlle bleiwe wéi mir sinn. Mir, jo. Süß, jo, am Däitschen huet et en Eszett. Dofir SS, ok. De laangen Ü gëtt virun zwee Konsonante verduebelt. Oh, wéi süß. Herrlech. D'Hallschent ass scho gepackt. Wéi ass den Tëschestand? Ech weess net. Ech mengen, mir haten alles, ah, net alles richteg. 3 vu 5. Leaderboard, no results yet. Ah, dat ass, wann si et online gespillt hunn. An der Grippesaison fueren ech vun Houschent iwwer Akescht a Beefort, Pisseng an Zäerpert op, hä? Op Rëmeleng. Ah, dat ass sécher, da kritt der déi verschidde Méiglechkeeten ugewisen an et ass ebe Rëmeleng gëtt elo esou geschriwwen. Dat huet näischt mat eleng ze dinn, hä? Rëm eleng. Ech sinn erëm eleng zu Rëmeleng. Wow, Jérôme, ouais. Wat gëtt dann als kleng? Tëppelcher sti just an der betounter Silb, jo natierlech. An hei ass just rëm, Rëmeleng, rëm, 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 rëm ass betount, dofir kritt et hei zwee Pénktelcher a soss néierens. Fréier gouf et esou geschriwwen. An an och nach mam, jo, den Accent aigu, deen ass dann och verschwonnen, well et ass jo net betount. Hanne just e, well d'Silb onbetount ass, ja. Ouais, ech, ech, ech hunn e bësse verstan, ça va. 7. Dat hei ass den Artikel vum Joer Toilettepabeier. Ah ok. Dat hei ass den Artikel vum Joer, Doppelpunkt, Toilettepabeier. An hei ass natierlech interessant den e Trema. Toilettepabeier. Den e Trema gëtt geschwat a kritt dofir en Trema. Mir soen net Toilettepabeier, mee Toilettepabeier. Bei Toilette ass de leschten ëm stomm. Ah, am Singulier. Am Singulier sees de eng Toilette. Ok. Mee hei ass et Toilettepabeier. An do ass och den n, deen ewechfält. Toilettenpapier, Toilettepabeier dofir. 8, De Lockdown ass flemmseg. So gives you the blues. Savourant. Mee mer haten awer schéint Wieder. Ech tippe mol Wieder. Wierder gëtt esou geschriwwen, ouni r. Wierder mat r, dat sinn les mots, words. A Wieder, dat gëtt et mengen ech net. Kënnt vum däitschen Wetter, Wieder, an net vu Wörter. Wörter huet en r an dofir mat r Wierder, dat ass words, les mots. Sou am Englesche mat r. Nummer 9 vun 10 hu mer et bal gepackt. Haalt am Supermarché op d'mannst zwee Ofstand zu anere Leit, dat misst der awer wëssen. Wat schreift der mer dann hei Schéins? Firwat ass den Ü verduebelt bei süß? Jo, well zwee S hannendru kommen, huelen ech un. Süß. Oh, wéi süß. Nee, Sarah, fänk net un. Oh, wéi süß. Oh, wéi süß. Martien van Wanroy, flott dëse Video. Live. Ech léiere vill dovun, ech léiere vill domat. Villmools Merci. Dat ass gär geschitt, Martien. Piisseng, e schéinen Uertschaftsnumm. Jo, Pisseng. Alexandre, natierlech kënnt dat vu vu Peace, vu Peace, aus dem englesche Wuert Peace. Jo, vläit, ech weess et net. Well et am Singulier d'selwecht ass. 7, ok. Toilettepapeier, jo, wéi well Toilette, well den e ausgeschwat gëtt. Toilette, maache mer de zwee Punkten. 9 Meter, jo, Meter mat engem e. Dat ass e bësse komesch. Eigentlech misst et zwéin e kréien, mee ech mengen, dat ass en internationaalt Wuert an do gi se net drun. Meter ass eng Ausnam beim laang geschwaten e, jo, also Meter kritt just een e. Reegel kritt zwéin e. Hei gëtt den e net verduebelt. An da si mer bei der leschter Fro, 10 vun 10. De Café läit an der Alstad, jo, dat gëtt esou geschriwwen, Stad mat ad. Firwat? Wuertdeeler ginn eenzel gekuckt, al a Stad. S kinnt ee jo soen, aha, pass op, hei ass een, zwee, dräi Konsonanten, da misst den a verduebelt ginn, mee dat ass al a Stad. Al, laange Vokal, just ee Konsonant dono, jo, den l, a Stad, den d kënnt vum Däitschen die Stadt, dofir hu mer den d behal, Alstad. Meter, huet dat e Pluriel? Ech froen iwwer d'Toilette. Jo, Toilette. Maja, da kucke mer Toilette. Dat ass Toilette an am Pluriel sinn et Toiletten. A wann den a ewechfält, dann hues de Toilettepabeier. Dat ass Pabeier fir d'Toiletten. Dat ass Pluriel. A Meter. Dat ass e Substantiv an dat ass do. Pluriel kanns och soe Meteren. Voilà Liam. An da gi mer zréck an den Haaptmenü op d'Seychellen. Ah, do ass et schéin. Oh, hu mer awer de Superstar vergiess hei, eise Banannejupp. Leider krute mer haut d'Kéier net, ech hunn e bëssen ze vill geträntelt, am Ufank jo och mat mat dem Feeler iwwer exercice.lu, wou ech den Toun ausgeschalt hunn. Mee der kënnt awer ëmmer kucken. Ech hu lo fir haut kee speziell neie gemaach, mee probéiert mol hei Quiz, Fro an Äntwert, dat ass ëmmer interessant. An kuckt Iech och ëmmer meng Säit u grammaire.lu. Hey Banannejupp, lo nervs de awer. Wéi gesot, verschidde Kapitele si schonn online. Se sinn aus menge Bicher Verbentabellen op Lëtzebuergesch an Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat Englesch an hei ass mat franséischer Iwwersetzung. Hëlt vill Zäit ewech fir dat alles, oh kascht vill Zäit fir dat alles online ze setzen am HTML-Format, dass dat och propper ausgesäit. Voilà dir léif Leit, huet nach een eng Fro? Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. Sou, ech hunn och richteg. Sou, du sees ëmmer sou, like in English so. Mir soen dat net esou, sou, mir soen also. Also hunn ech et richteg geschriwwen. Natierlech, Liam. Villmools Merci. Gär geschitt, No Longer Listless. Merci och, Katja, fir de Besuch. Gär geschitt, Roberto. Gär geschitt Eugenia a villmools Merci fir d'Foto. Mir léiere lues a lues, wéi et am beschte funktionéiert. Voilà, dat klappt schonn. Merci op alle Fall. An dann, gär geschitt Sarah, et ass, et war vill Spaass wéi ëmmer. Ah voilà. Bis muer 21 Auer. 21 Auer, ok, gudden Owend. Schlof gutt, merci Äddi Liam. Alexandre, mat der Corona-Kris däerfen elo just nach deng Banannen op d'Seychelle fléien. Een, zwee, dräi, een, zwee, dräi. Si sinn all do. Gär geschitt Gisèle, schéinen Owend. Jo, merci. Et ass flott wéi ëmmer. Gär geschitt, jo. Bon, ech maache mech dann ewech. Ech maache elo nach en Effekt, hoffentlech klappt dat. Mol kucken. Wéi geet dat scho méi? Jo, ciao.